Hey guys, hayi sanondithega mina kwezi post zezimenqe zabantu ziwoke imbanxo kule internet. I hope akhona umuntu okuyisithi ixesha lakhe bedefendana nami ne-content yami kweza nonsense. Cacile mos laa ndawo ithi blog ayiveli kwezabo iifowuni. iwesi laa doshana yesimenqe sikangungunyana ingathi ngubhontsi. Laa ngwabula yomntu nentloko enkulu nezasibunzi mani ingathi zezi singathi idaba woncam. But ke asikho lapho namhlanje guys. Loo nto nezi zimenqe azipheli, instead ziyamultiplya. Akusekho peace. Inglow nalowo ufuna ipeace yale phayi. Ndiyabona nonomafa pha ebhayi urekruthe unozimasile shem. Enye imbonqane ihleli nje into engqeka amazinyo kuthiwa ngukhatsino. Kuthiwa mandiphendulane nale fruit cake ikhedamileyo apha ingathi imisishe iperiod. A whole fucking njani enxiba ipijama nee-crocs. Nale outfit ingathi ngumzalwane oyele impundu ecaweni. Ingathi izawuvesa ixwayisa speak icule i-underground gospel. But ke asikho lapho namhlanje guys. Andiyale nto yenzeka kula Eastern Cape phone funeke ndibavizithele futhi nge-25 kaSeptemba ke ndiyobukela la mafokofoko e-Orient Theatre. Ningayibuzi kum ke price yamatikiti andingeni indawo. But noko I'm sure ininzi into eza kwenzeka phaa ngalaa mini. Noko besingenode siyobukela oxam bephaxulana ubusuku bonke. Bathambe boyi-2 akho noyi-1 ndimthembileyo. Ngapha lela rasta le-gospel line-dreads ezine-styling gel. Kwelinye icala le fruit cake unomachina inamehlo acimeleyo ingathi seyibethiwe already. Iyawuthi iphela le fight abe imfama yaseJericho mos lo mntu lo. But ke wethu guys, kusemhlabeni apha maniyazi wonke umuntu ufuneka etrendile kuza basathwani.